Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu Mog bagi ókkolor addar mazé goto háliya diyan hañsá hañsí zagar mazé doro gorí híça diya hoddé zana giyé Mog bagire. Yar baade goto háliya binna añárar Busidongor mazé Mog bagi kontrol goijjé de zagar mazé military torfóttu jet plane loi hawai hamla goijjé binna ratiya Mongdur mazé goijjé hoddé endilla zana giyé. Te hér bái ókkol, onora zetará zainto sodda asé, zeddúr hóbor faiyí, onorare zanaiyum. Aijja tarík óilde 2 tarík Julai 2026, aijja din óilde bicibbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Rohingyar ziín niki bahádur nojuwan ókkol asé de asé, ítarar babote. Te endilla yiántu kessú report fa giyé de motabe, AIN or report motabe, Mongdur uttore endilla goto háliya Rohingyar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army loire Mog bagi Mog terrorist ókkolor dormiyanor mazé diyan hañsá hañsí zaga, ziyán niki Mita de, Tombi hoddé asé Mongdur uttore. E diyan zaga inor mazé maramari solle hoddé zana giyé. Te foila cúruttu zibá niki maramari solle de asé, íba goto háliya binna 11 baze 50 minit ottu dóra cúru goríyore, yáni dinor 1 baze 20 minit foijjonto endilla Mita hoire fara asé de asé, yíanor atarafar mazé endilla solle hoddé zana giyé. Ze maramari uwá solonor zoriya, ARSA r torfóttu hamla goronor zoriya, ARSA r dawa motabe endilla háñt zon hañsé hañsé Mog bagir membor jahannamot giyé, endilla aró 10 zon hañsé hañsé gali óiye. Yar baade endilla aró beca beci zaga sáriyoré ítara ziyót ítarar adda accíl, adda eri diyoré dáiye hoddé endilla zana giyé. Yar baade aró dusra zibá niki maramari solle de asé ítarar dormiyanor mazé, íba óilde ziyán niki Tompiyo asé de asé, Tompur mazé eriya buijjó né. Endilla dinor 3:30 ottu dóra cúru goríyore endilla 4:30 baze foijjonto endilla yían mazé 1 gonta hañsé hañsé maramari solle hoddé zana giyé. Maramari íbar mazé endilla fañs zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé, yar baade endilla aró háñt zon hañsé hañsé gali óiye hoddé endilla zana giyé. Te zaga yíanottún endilla fira cói no fari Mog bagir membor ókkol beca beci dáiye goi hoddé endilla zana giyé. Yar baade endilla aró endilla ARSA r dawa motabe endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara loiyóre, ARSA loiyóre maramari ónor zoriya Mog bagittú duni zagar mazé endilla mara giyé de asé, gali óiye de asé, dáiye goi de asé. Lekin alhamdulillah endilla ARSA r torfóttu endilla honó uggwá membor gali yó no, mara yó no za, en hoiyóre tarar torfóttu hoiyé hoddé motabe zana giyé. Ar ítara ziín niki maramari ókkol goijjé de asé, inor mazé beca beci bodda bodda hátiyar ókkol ar cóñço cóñço hátiyar ókkol, yar baade endilla mail bom ókkol dhoilla borilla estemal goijjé hoddé inó zana giyé. Hár zeén ók, maramari íba ónor zoriya endilla Mog bagi ókkol dái nuksan ói baade ARSA r membor ókkolor torfóttu endilla beca beci ítarar hátiyar ókkol ARSA ye kobza gorí faijjé en hoddé e motabe yó zana giyé. Yar baade aró endilla ziín niki maramari ókkol solle de asé, íba óilde zaga inor mazé táke de ziín niki Rohingya koum asé, ítarar hefazotilla buli, kiyólla Mog bagi ókkole ítarare zulum goredde, sirif Rohingya koumore no, oinno oinno ethnic koum ziín niki asé de asé, ódode Arkanor mazé, ítarar uore yó ódode Mog bagi Mog zalem ókkole genocide goredde asé, zulum goredde asé, dhoilla borilla lagatar. Endilla zalem ókkol inottú ítarare basaibálla buliyóre yían mazé íba maramari gora foijjé de, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla aró ARSA r torfóttu hár uggwá Rohingya koumor hañsé dorhás gorí diyé hoilé, endilla Rohingya koume ítaralla buliyóre dua goríbolla, Allaye Rohingyar ziín niki bahádur nojuwan ókkol asé de asé, ítarare hár uggwá maramarir mazé endilla Allaye tarare kamiyab goríbolla, en hoiyóre yó zana giyé. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde bái ókkol añárar Busidongor hóbor, already onora kessú fúinno de deikkó de táibo. Te háir goto háliya ekká gorí onorare añí zanailam de asé añárar Busidongor report. Te aró kessú detail neli aiccé de asé. Te endilla goto háliya binna, mani 10:30 yáto 10 baze 45 minit, mani 10:30 ttu dóradóri 11 bar dormiyanor mazé eriya buijjó né. Endilla goto háliya military councilor diyan hañsé hañsé ekkán jet plane, yar baade arekkán óilde Y-12, ziín niki lorair feeling asé de asé. E diyan íin loiyóre zai baade Busidongor mazé endilla Mog bagi ókkole kontrol goijjé de zaga ókkolor mazé, yar baade Mog bagi theram ziyán niki hundor asé de asé, yíanor mazé óite endilla añárar Busidongor ziyán niki Wasilla fara hoó de asé, Musolman fara, yíanor mazé óite eçe beca beci bom ókkol félaiye hoó de zana giyé, bout zone bout dhoilla hoó de dehá zar, kessúye hoó de 10or uore maijje, kessúye hoó de dezonor uore maijje, kessúye hoó de 20 hañsa hañsa maijje, mane hargán sóiyi biccác goríbo. Asal zobanor mazé hoito saddon hoile beca beci bom ókkol maijje endilla fua foredde eri, buijjó niya? Te exact nombor honikka hoiyé de endilla luwat fano za hoó maijje de yían, buijjó né? Te háir, te endilla beca beci maronor zoriya eçe tinnó hañsa hañsa endilla añárar Rohingya Musolman gura gura fuain ókkol endilla gali óiye hoó de zana giyé. Ar ítarar nam ó hoiyé de asé, ezonor nam Soidul Amin, ar ezonor nam óilde Muhammad Aros, yar baade ar uggwá endilla Bocedaran Arman Hosen hoiyóre. Te ítara mani beca beci duk faiyé, ítara mani hono mara no za, duk beci faiyé zaga ba zaga mazé bom ókkol foronor zoriya, buijjó niya? Te ítara detail lamba goríyore no hoir. Háir ítara mani gali ónor zoriya ítarare eçe mani hospital clinic or mazé ítarare elaj gorór hoó de zana giyé. Te háir yar baade aró endilla ziyán niki jet plane ókkol asé de asé, íin aiyóre Asimir mazé eçe bom ókkol mara cúru óiye de eçe maincóttu hono diyan uddú nái. Buzí faijjó niya? Te yar baade ar eçe ziyán niki maramari ókkol soille de asé, íinor mazé Mog bagi ókkole kontrol goijjé de area mazé, especially Mog bagir adda mazé beca beci maijje hoó de zana giyé. Te Mog bagir adda mazé maijje de motafe, te awam pablik ókkolor torfóttu hoó de motafe, óite fare Mog bagi ó beca beci moijje ar gali óiye de táibo. Lekin añára eçe Mog bagi ókkolor gáñthi bútore hono zaiyóre ken ken óiye de no de hono hoi no fari, en hoiyóre hoiyé. Te ar yar baade ar ziyán niki eçe bom maijje de asé íinor zoriya. Te Wasila farar mazé 10cán hañsa hañsa gór onorá dekódde yá endilla báñgi suri tabá ói giyé hoó de zana giyé, ziyán niki Musolman ókkolor gór Wasila farar mazé. Yar baade goto haliya binna Busidongor mazé mari baade aziya zibán ki rait guzori giyé de asé. Rait táki endilla military council or torfóttu jet plane ar de white whale loiyóre zaiyóre raitor 10 hañsa hañsa baijje de, tunor mazé Mongdu town or mazé endilla beca beci bom ókkol maijje hoó de zana giyé, buzí faijjó né bái inolla? Te foila cúruttu ítara ziyán niki hámla goijjé de asé zaiyóre eçe endilla sairgwá hañsa hañsa bom maijje hoó de zana giyé, yar baade ar baror mazé endilla tinnó hañsa hañsa maijje, buijjó né? Endilla total lagatar mazé iyót, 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 aze faze endilla 10.5 hañsa ítara bom maijje hoó de zana giyé. Ziyánor mazé endilla dezonor uore bom ókkol Mongdu town or mazé endilla zaga ba zagar mazé maijje hoó de zana giyé. Ar ziyán maronor zoriya military council or torfóttu hawai hámla ókkol íinor zoriya hodún manúic moijje de, hodún gali óiye de, ar hodún gór duar aze faze mane nuksan óiye de, íin aijjó detail or sáte neeli no óiye. Buzí faijjó né bái inolla? Te onorá ziyán niki añí hóbor zanaidde asé, íin endilla Mongdu town or dháke endilla nabdoijjar mazé masta saá de endilla kessú maincé nizor suge goto haliya mani raitta dekké de ítarar hotá hoidde, buijjó niya? Te ar ítarar torfóttu eçe video de faraiyé de asé kessú nabdoijjar mazé masta saá de time mazé Mongdu town or mazé goto haliya bom ókkol maijje de. Te onoráre añí video ín eçe mani video mazé no dahái deriye, buijjó né? Kobi kobar maramarir larair aze faze video ókkol eçe tulile Facebook ola, YouTube ola ei video ínore block gorí félaibo. Etolla buli. Hár ínor babote aró detail ki ki neeli aiyé de, incállah onoráre zana zaibo. Te goto haliya ratiya Mongdu town or mazé exact howa bom maijje de, ar hodún nuksan óiye de. Buijjó né, íin ó zodi Mongdu town or mazé zin maijje hoó de asé, íin ó aksoriyot Mog bagi ókkolor adda zin niki asé de asé, íin or mazé maijje de military council or torfóttu, buijjó niya? Te hár ziyán ók, te ehón halot hóraf dehá zar uwa, Busidongor mazé marer, Mongdu mazé marer, óito fare, buijjó né? 100% yakinor sáte to hoi farir. Óito fare military council or torfóttu Mongdu mazé ar Busidongor mazé Mog bagire ek kutta fiçai diyóre deháile deháit fare. Hár ziyán ók, añárattu yían mazé Mog bagi marok, military marok, ze honikkar hono kúci ówa no forer. Hár yar baade yó military hoó de zin niki zalem ókkol asé de asé, ín hono añáralla yar age bála no accíl, ehóno bála no, mumkin bála óibo de yían dehá no zar. Yar baade yó zin niki Mog bagi namor Mog kutta ókkol asé de asé, ítarattu aró házar guna bála. Te añára Rohingya koume yar age military accíl de time mazé beca beci zulumot ocántit accílam. Te lekin ehón Mog bagi ókkole control gorí baade ódor baára unlimited ocántir mazé así, buijjó niya? Te etolla hoódde, kobi kobar diyan di saá de hoile, zulumot de age dóra accílam. Lekin modbagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara honó uggwá hókumot no, government no, ítara yó dode hudún añára Rohingya koumor dhoilla public koum, buijjó niya? Toi ítara mani military loiyóre gom boni baade, military dhahái baade, añára Rohingya koumoré tobá goijjé ar tobá gorát asé, saf giya gorí félaibolla. Allattú maga foredde ducmonoré ducmone mari tobá gorí félaibolla. Buijjó niya? Hotá óilde dura. Er, ar oinno oinno hóbor añára gorí aile neli, mani horal loi razi. Assalamu alaikum.